l'affiche scintillante de Blue Zone derrière le bar. La Moosehead qui méritait la gorge, les Skinheads qui grattaient le suède de mon manteau, Love and Rockets qui bourdonnaient dans mes oreilles, Guy qui roulait et déroulait son billet d'avion pour l'Europe, les Winston qui remplissent mes narines d'une odeur de plage, un verre de vin blanc qui dégoulinait sur mon pouce, une table trop petite pour 6, un Français frustré de ne pas gagner à la machine Joker, l'éclairage rouge sur la piste de danse, la sueur sur mon corps après The Cure. Mon foulard de laine piquant, ces gros nuages dans le ciel, cette moto figée dans le sol, un escalier vide et une porte lourde, un silence et une chambre claire, une odeur qui s'estompe dans l'appartement. Il y a une absence qui remplace le réveil matin. On ne saura jamais ce qu'ils ont fait aux enfants quand ils les ont amenés dans le parc effeuillé et qu'ils leur ont demandé de dessiner un arbre comme en été, en plein automne. La fillette qui n'avait pas de cheveux a pleuré. Elle a jeté sa tablette à dessin dans la fontaine, asséchée parce que ce n'est plus l'été. Le professeur a dit ce n'est pas une raison pour ne pas dessiner un arbre comme en été. Un arbre n'a rien à voir avec un chien. La fillette a mis les mains sur sa tête, puis sur sa nuque. Et avec ses ongles, elle grattait son cou. Elle a dit que rien n'avait rien à voir avec rien. Que son crâne nu n'avait rien à voir avec un arbre effeuillé, pas plus qu'avec un chien mort. Sauf que pendant l'été, son chien lui jouait dans les cheveux au pied d'un arbre. Non, bien sûr, depuis l'été, rien n'a rien à voir avec rien. Quand la fillette grattait son cou, c'est sa mémoire qu'elle cherchait, rien qu'un souvenir. Quand le professeur a eu le dos tourné, la fillette a trouvé un souvenir et elle a eu les yeux brouillés. C'est là qu'elle a couru vers la fontaine en criant un mot que personne n'a semblé comprendre. Un garçon croit que c'est quelque chose comme un nom de chien. L'hiver ne viendra pas cette année. Les enfants sur la High Street n'ont plus rien dans les yeux. Le héros coulé dans le béton au Victoria Park n'a plus rien à dire. Tous les noms gravés à ses pieds, méconnaissables inconnus. Il se tait. Dans la dernière foulée des feuilles séchées, il se tait. Je sais que l'hiver ne viendra pas cette année.